Semdin Eden hon a Pathen thilgon, Adam le Eve nu le pa nasem in, ana le kong ham Eden hon nom a chun, kilungset le kingailu toh gel in. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a nakitepna lhon, hinkho lhom kei jing, jui jing lhon e. Pathen thilgon bang hiteni chunga nu le pa hidingin janggopna gingthei achang lhon tai tunin maicham a hin inlai damsung a chengkhom dingin. Amun Doctor Ngonkhai Mate in mun ahi. Aphat 11 AM kitin phat hom ding Pu T Demkhopao Haokip, Houbung Secretary, phat patna Vahchoi la, Houbung la number 455. Program a kitat tha talou hon na. Kipatna tao ding Pastor Mangboi Kipgen, Pastor KPC Gambih number 20. Limna thusei ding Pu Manglal Mangte. Houlimna thusei ding Doctor Ngonkhai Mate, hiche hi insung mi a kon ahin. Aban le tilkhouna thusei ding Reverend Doctor Paotinthang Chongloi, Pastor KBC Central Church Tuibong. Maicham luidohna ding kin Chenu Lunchinhung Mate a kon um intin. Vangthompina le maicham lhan ding Reverend Linsei Kipgen. Houlimna phat koi hijongle nom amai le cha hi minute ni ni thum thum tabang phat ilah thei u hintin. Kipa thusei phat um in hiche Pu Hempao Haokip pa hin. Kikhenna dinga Pathen vahchoina la, Houbung la number 4, Pu Pathen Chungnung Pen. Phat chaina le an nehna dinga taona hi Reverend Thongkholun Touthang, Pastor KBC Gambih number 8, hiche hi. Van le leiset in sema keiho jouse eisem uva, hinna damna eipeh uva ka Pau Pathen. Tuni nikho pha, nikho hai neipeh uva, Doctor Ngamkhai le aloinu kichengkal, kum 25 lhinna. Tunia Pakai, damsel a neipe ho, nang sunga kipana maicham semkhom thei ding mi hijat neipe khom uva, hitobang chanpha phatpha neipe jal un, kakipah in nangma thangvahna kapeh uvin ahi. Kaphat sung uva hin lam chom chom a kimangcha ding, kalhachate ho, chuteng le tilkhouna thu in sei ding, chuteng le minister ahin, lam chom chom a kimangcha ding ho jouse khat cheh a neipe uva, kabol katoh jouse u hi keiho dinga kipana hi a, nangma loupi kadopsang theina diuvin, kalah uva nangma hung pangin lang, nei umpi uvin tin, nakoma katao kit in ahi. Kaphat sung uva jong sung le po a eisun apha um loi la, damsel a bit kei la, kei a kaphat u kachai theina diu jong, nakoma panpina ngaichan katao kit in ahi. Ijakai kaphat ho hin, keiho jouse kahiuvin, nakhut thenga hin lopsah a, thangvah puma eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Lemna thu sei ding Pu Manglal Mangte nakou ute. Tuni hi akin neite sangin kei kana boi khan, henge kati jouvin, tuin kah hi kei sanga boi jo jo jong tamtah na um diu kaginchan. Alou theilou thil khoh tah nga tabang sutlhap doh min, kaloinu phai a kasol tan, kaga thahdoh in, chot thei chan kachot nung sangin jong kakichai jou hih laijin, kan sei leng got thim le, va kasopipa hung lhung hangin, ka phone a program an kapdoh in, kajih lhah ahitai, anti le, kei chena ding chu ka cancel ahitai. Tuni jam tah nu le pa, pi le pu te ho, gol le pai, u le nao te ho. Masang lai lou natoh laijin, iti lom in o kisei boi pon. Koima chan tupe Kung jong kiman talou, chemkung jong akiman lou nungsang laitah ahin. Mi khat in hin sun khat in, simsem lou program toh teitei ding, che teitei ding, don teitei ding, neh teitei ding program tamtah akinei in, kei jong mi jong. Tuni a kasopi tenin kum kichen jou kal kum 25 an manna program a, kamcheng ahilouleh lekha peh a kikou hihen lang hijongle, tuni a program lolhit thei dinga sopi u le nao, pi le pu, gol le paite hijat hung kikhop jiuvin. Nakom cheh chung uva kakipa nau salam le kipa thu kahin sei ahi. Chule program a min chung ho jong kavet soh kei ahile kami het chang atamjo hi program a min chung ho jouse jong abonchakei in alim kamu. Ti Touthang bou hi kamu lou dan in aumin. Ahinla aman jong program khat vang chu hin lap ten ti kinep aumin. Program a min chung ho jong ngailutna sangtah anei chan uva, tuni a kum 25 lhinna program a serial hung kitol dungjui cheh a program ho, item ho, fel hela che le thei dinga neihin geldoh jiuvin, nangho chunga lemna le kipa thu kahin sei ahi. Hiche program op dinga hung ho jouse chunga nabonchakei uvin seijou lou kipana le lemna thu kahin sei in, hichan chun ngau tin. Tun kei hi kaloinu umlou ahi jeh in, kei program petpet in kasopi teni hi pon hin kisildoh pi leng kipa um inte. Hicheng a chun chai nge. Hichan hin sei ten sei khel mai le, mabana program hom hon hin semtuh tauvinte, kakipah e. Thilpeh penom i um kha uva ahile jou lang le hin number kona a chu houlim phat le thilpeh phat hi um ding ahi jeh chun, ana lungneo pou tin, a u hen lang, a pi hen lang, a ni hen lang gang hijongle, hiche phat a hi iman soh kei diu ahi. Koima cha kidalha umlou ding ahi. Ole tun, houlimna, kin kigon lona jeh ho houlimna nei dingin inneipa Doctor Ngamkhokhai Mate ma kou te. Hitobang phat pha eipe uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Chule tunia keini Pathen in eipui kichen kel kum 25 lhinna Kum 25 lhinna, ngailutna neitah a kahin tepna hon a, hung ho jouse, amasatah in ngailutna le jana salam kahin bol in ahi. Chule, hiche program hi ihet man lou kah a ana hung lhungdoh in. Ajeh chu, thupi thimtah jong chu, got a hi ding jong chu, ini kigel ahin. Ahile, boina hi tampi akinei in, chule, tukum mama, 15 August ni chun kanao lhumpau a ini kikoidoh in, abana, janhi khatvei ni chun gal langa um kanaopau aloinu athi kit in. Hichun hiche kikah a lheilen ahin akiboi lheh jengin, hichun inneinu toh kakihou lhonin, hiche hi alen in jong kigong jou ponte, hichun maicham semna ti chu ahin. Hia chu Silver Jubilee jong, Jubilee hi kikoi ngam lou ahin. Hijongle, kum 25 lhinna ahi jeh a chu, Jubilee chu tua hi banner a kahin koi jeng ahin. Kum 25 lhinna kichen ni anikho. Chujongle Silver Jubilee, kum 25 lhinna hi sapten eini seiuva Silver Jubilee. Jubilee kiti chu, Jubilee mong mong a chu phatah tah man ding ahi ahile, lentah man ding, chujongle hung ho jouse jong chu Jubilee Memorial a ipi ipi ham khat beh chu peh ngai ding ahin. Ahin hiche chu, hichan gei chun akigong jou tahih in, hijongle Pathen in kum 25 in chin hon hi, kidang tho ahin, ajeh chu nopsahna hi atamjo kitoh pon, atamjo hi boina ngen. Service lang hihen lang, inchen louchen hihen lang, thil dang dang hijongle, boina, boina, boina toh, akah kah le, kipana toh, hitia hi hung che khom ahi jeh chun, kanu hin asei in, Golden Jubilee la kimu pon tin, Silver Jubilee beh hi amen men na igot hon ding ahi atin. Khatvei chu kakina hon in, aman jong lupna chom a alum. Hiche jong chu, Jubilee, Silver Jubilee, a memorial khat jong ahin. Aphat mo le, kikhen phat le in, ipi pi ama in hou mai thei ahin. Kei in lungthim tah a kan sei jing ahi. Amen ding dan hi kakigot hon le, kalunggel hon hi akitoh thei hih in. Hia chu ama jong chu jan khat chu lupna chom a alum in. Tua hile, hiche ho chu kan gel gel a kahi le, hiche banner a hi thil khat, sappao a hi, eipao a chu asut ding dan chu kahe hih in. Sappao a hi kan sut ahin, hiche va khu. Love is composed of a single soul inhabiting two bodies, kiti chu. Kilungsetna kiti hi, eipao a seina chu, kilungsetna kiti hi, tahsa hi ni in va lit let jongle, na, ni in um jongle. Kilungsetna kiti chu ipi ham. Lhagao khat, lungthim khat, kingailutna khat ahi, tia chu kan koi ahi. Chuchu, kagel le, ami jouse chu ihi tho ding u ahin, ajeh chu mi pate hi ipotdoh, ining lhun le ichate iya ding, ini welcome jongle kidon se lou. Nanu umlou ham, kiti pai jeng ahin. Hiche ho chu, hiche proverb tobang a chu kan koi ahin. Chule, keini hi, kavangset dan hon hi, kakichen hon a jong chu na. Card kitet ngam talou, ken kaloipa khat hi, Tonglal kitin tin, Molnom lang ho. Ama ji neina hi card katapi chu, hiche lai a chu 700 chu mantam tho chu. Ahile keini kichen hi, anikho thu le la jong hung boi thim ta, hia chu hung kino. A program kan fix u card ta ding akiti ahile. Mi hon eikham tau na. Card nata va nei u le Reverend Pu Eigom pa hon jong hin sei in tin. Kaloipa Thangsei ta, Lhingnang hung dingdoh taro. Reverend Thangsei loinu, Reverend Thangsei Baite na. Amani kigop a hi kei Sakhi a ini pen ahin, ama hitoh. Card vang chu kitet ta in hijongle invitation neo khat bol te kati hon. Ama pastor ahin Sugnu tribal a khu typewriter a hi kata hon a. Mi cycle a kalhei hon a, kahop hon le, koimacha hung ngam talou. Kigop a chu. Ahi chu Naga Kuki ha boi lai tah ahi, 94 kiti chu Socheng ahi. Teijang nache uva le, alampi khu hitia hi kol ahi. Hitia khu kol langa khu kiche thei talou, kiche ngam talou. Hung va Molnom a pansa khu konga hung kitou va. Churachandpur district hung kijoh da, Teijang gal a tui khu hung kinoh a, hicha chu hung ahin, chuchun, ajan jong chun lenkhom chu ke ne ho, ke ne a lamkai pau chun, keihon guard kabol ding u, lenkhom nop tah a ibol ding u ahi ati. Lenkhom kabol u le gal langa khun in ahung kihal in. Aboi dan dan chu. Hat hilanga hung tou, va hin. Ka icha ka sakhi nu ho nei hung tou. Che, ama hi. Icha hung tou ding. Pasal pa vang chu ka tupa u Lhunthang ahin, ama um ta hih in. Hia chu ama le chu ama jong chu kitou khom le tin. Chule vangphat um tah chu, ipi ham tai le, keini ini gom pa hon jong, Pu Reverend Lensei jong ama jong, damtah a thahat nalai in ama ahing, ama jong eidampi jal uvin jong Pa Pathen kathangvah in, chule hiche in mun a kabol nomna khat jong chu ipi ham tai le. Hiche in a hin, hitia kipana thil ho hi akibol kha lam jong kahe be nai hin na. Khatvei mi kikhopna hi tilen lou jong chu um hih in, 15 August na ka naopa alhum pen pa akilhah doh na mi kikhopna toh chu ahi. Hia chu, hiche na hin kibol mong mong le. Ajong mi jong chu katem kou hon pon. Mi kakouna chu kahisah uva kahi le. Ona hi, kasep juju a. Kahet het chu kan bol a kahi le in 17 lang chu apha in. Hia chu mi 200 ho chu hung pha mei thei tia chu kagel ahi in. Kaginchat dan in 100 jong kiphalou mei thei ahi in. Hichun, jo lang lang jong le hung tam in tin chong le aboina tah khat chu ja gal langa kanaopau khat, aloinu, ajinu athi le. Tuni, ka unu atah pen nu, ja nu amaho jong in 21 le ajipa toh apu, apiu song adoh ding u Teijang langa, ijat ham Teijang langa jong hung thei kit talou. Sah langa Goulun nu apu le api, Solun nu le Solun pa jong chu kakou hung teitei ding kisau ahin Sothong ho jong. Ahile tuni ma chun Molcham a mi athi kit in. Hia chu Reverend T.H. Touthang chu, ama hi last langa, thivui ding hin tin, hinlap ding in jong kagingcha in. Hichun boina hi, mi jouse hi, iboi soh kei uvin igel lai le, tulai tah program bol ding jong chu, kiphat lam amin. Kanu ja kasei in, imi kicheng khel hon e, October ham, November ham khat hile na, mi kin tam lou ding ahi in. Chule, tu December kiti, 14 kiti hi, Christmas jong nai ahin, kin tam ahin. Hijeh chun, hiche ibol hon hi, ini kichen hon hi, aphat hi, ini, aboi ding ve kati. Hia chu, ichate ho jong aji nei dinga, ahi ahile, December mong mong hi tup lou ding dan ahi in. Chule, kipa thilpeh hi themkhat kabol nom hon in na. Hichun tun kanu vin hin bol, hin gong in tin, hiche hi program a hi lasa ding hi kaini tet hei doh on. Tunu Jenny, tila Jenny Touthang kiti chu Jenny Lupheng ama in, jo lang le chun, conduct pan aphat lemchang khat le lasahna chu hin pen tin, midang jong kikou lou in, itu jong ihoubung mi jong tia chu ama chu, hung kigong hin tun kanu vin thilpehna an nei hin in tin, eini gompau Reverend Pu Linsei. He nu na, ahung lou bom hung na. Hung, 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 hung na. Aya. Video kila ahi che kholang ko nga hon na. Le o. Tun abanin, tilkhouna thu eiseipeh ding u Reverend Doctor Paotinthang Chongloi, Church Pastor pa. Pastor pi ho no, aloi nunu to kisil khompi he no. Na, himi a pia la hung chu. Ajong le video khonung le i vet phat u le na, i edit phat u le. Ya. Ngo, Pastor pi. Tun, Reverend Pastor Mangboi Kipgen le aloinu hung hon o. Pastor Mangboi to. Nem hung o. Hello, hello, pial, pial a chu mi nan mu nom ding ahi e. Oh, Pastor pu. In muna no jong hi anopna khat chu mi lhom jong le atama kihi ding ahi. Tun abana TH Touthang te chu kiolpi intin, ichan ta chu na. Ha? Conduct pa, Pu Demkhopao, T Demkhopao, Haokip, Houbung secretary pa, nanu hung lou ham? Ita nanu toh nahung tha ding ja, akhoh e. Ita chu banpi ding ta chu, anu hung lou chu. Ichan chu hintin, chule achaina langa kasei nom chu, tua hi va tou chang chang hi, potdoh louva kichai tokah a itou ding uva jong kahin tep ahi, kasei nom chu ichan tante, kakipah e. Jenny Lupheng, Pathen vahchoina la sa dingin nakou utin, ama ilemna uvin khut, ibon uvin khut nabehpeh u hite. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangsoh a kingaito a nalunglhah ding, naphattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chun kinsah in nate. Naphattheina abanchan simin, Pa min sonlam abanchan simin, Pakai chingla, bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kinsah in nate. Bohkipua lungkham lungdongna na um em? Napu dinga kigotpi cross chu gisa. Phattheina simin vantil in nangahna. Sun nisa vah bangin vah jing tanate. Naphattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai chingla, bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kinsah in nate. Hijeh chun gimgenthei iti hah jongle, lunglhai hih in Pathen a chungnung pen in, lunglhai hih in vantil in nang nangahna. Jan geiya nalhunpi diu ahi. Naphattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai chingla, bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kinsah in nate. Naphattheina abanchan simin, amin sonlang abanchan simin, Pakai chingla, bolpi chengse chu, Pakai thilbol cheng chun kinsah in nate. Kakipah e, Pathen thangvah in tahen. Tun abana tilkhouna thu Church Pastor pa konin ana ngailhau. Masapen in tabang phat Doctor Ngamkhai Mate le aloinu Kimhing Mate, changkal kum 50 Silver Jubilee mang thei dinga Aman jong damna Pathen in apeh a, eiho jouse jong Pathen in umpi khom uva hitabang Pathen thangvah khomna nei thei dinga phat pha phat nei eipeh jeh uvin, masapen in Pathen thangvahna pe uvin ahi. Then houbung side a kon jong tabanga houbung sunga lolhinna lam chom chom jong chu ikipapi uvin, adeh in kichen kal nupa khat kilungtoh tah hin koimana kum 15 anniversary, 50 anniversary tia iman thei pau hi houbung dang kipana ahi. Hichun tuni nikho hin houbung side a kon a jong mipi chu, houbung mipi chu eikou thei jong leu, Board of Deacon eikou jeh uvin, houbung side a kon jong kakipapi nau kahin phongdoh in ahi. Tuni thil kibol ho hi ngaito le, vannoi leiset hi kipei chei choi khat hin aumin. Hiti hin masang lai Sodom le Gomorrah phat lai tabang a jong chu aumin. Kichen kiti jong hi hitabang anniversary ga man kiti jong hi ngol hoi thim tabang khat ahi, mi tamtah ding aum ahin. Hiche Pathen thilgon subulit thei a, chukit le Pathen a dinga meivah pha ipan theina ho hi, hiche hi akimu in. Kitah tah a family nupa hinkho mang thei kiti hi leiset mihem phabep khat in, hiti chun kichen kiti jong hi nopsahna ahilouleh kikhenna, kichen kitna ji banban nei kiti jong chu dimda lou ahin. Hijongle tunia eihon Pathen thu ijui uva, tabang kichenna kum 15 lhinna iman u talhan a, kingailut neitah a tabang Pathen in nupa hinkho mang thei dinga eikoi te ho hi kipa um tah ahi ti jong chu gaseidoh nom uvin. Tilkhouna thusei dinga jong deisahna kachan jeh in, program committee ho le inneite ni chunga jong kipa thu kaphong e. Kahin sei chap neo neo thim ding ahin, pastor khat in mo gom hen, ajinu le, numei le numei, pasal le numei hi jet lang vei lang a hi atou khel sah kha dan hin, mi jouse chun, ahipoi, atou nahi ti poi tia chu guhthim a kaseipeh jeh langa chun, don lel ba agop gom, agop chai chu tuna style chu agop mai ati dan a chu. Tuna hi nangni jong adingdoh ding jong kigo lhon lang. Jat jat ibol diu ahin na. Chu tilkhouna ahin. Tilkhouna kiti chu kasei a kichai chun tilkhouna behseh lou ahin. Kadindoh sah thei le tilkhouna ahi. Chang chu adingdoh ding a nakigot lhon ding ahi. Nasei lhon ding vang chu kahepoi. Tuni hin 15 Jubilee mang thei mu hi itam maithei u ahin. Pathen lungsetna chu keini jong Pathen damna eipeh lhon le khovei le kamu lhon ding. Ahinla guarantee hilou ahi na. Tuni hin amu a, iga het thei u chu le, nikum chun, tukum te, Pu Paminlen Haosapu a na. Tukum te. Tukum ahin. Anom lheh jeng ama chu pung 6, 6 hours tabang na. Iman ahin, pung 6 le keh lang bang kimang dan ahin. Program kajao la sot pen ding ahin. Mipi jong chim lou na tauvin. Kipa um tah ahin, kum 50 lhinna, majou hi, atahsa dam jongle nupa dam jou lou na. Pa Luthang jong hemu jou lou le kilamen na. Ama dam jongle loinu dam lou hitan. Pu Ngamkholai hin mu dam, tahsan umin. Hiti hin amu thei ding ti hi aum thou in na, hijongle guarantee hilou hin. Imu thei pa kiti hi mantam tah ahi ti hi gaseidoh nom uvin. Bible a tamjo kasimdoh lou ding ahin. Athu hi revisit gabol kit untin. Ahi chu, tuna kichen kal kum 15 ni imu thei nau hi Bible foundation ahi a chu. Ti chu Bible a kona hi neo neo chu gasei diu le kasei in tunin, Kipah lheh jengin Reverend Linsei, abang palam tah a um thei, adam nalai hi, kipah um tah ahin. Tunia ama jong damsel a loinu toh ahung man thei lhon hi, amani jong kum 50 mu chu hi, ngai di tan na. Kichen kal kum 50 mu thei ta lhon ta amani jong. Amani jong imu le, ilung u amongin, Matthew bung 19, chang 1 apat 19 gei hi vet teng le chun, kida thu, chakil le tahsa pumkhat ahi dan thu aseiyin, chakil le Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih in ti chu. Hiche biblical foundation. Kichen kiti hi hinkho lungkei ding ahi ti pa hi. Tunin America gam dunga kon single parent kiti hi hop thum a hop ni hi aji toh kikhen. Achanu, anu toh umkhom ham, apa toh umkhom ham ti chu, single parent hi atamjo. Hop thum a hop ni chu nupa umkhom lou tina ahitai. Ahinla Bible in asei hi, tahsa khat, phabep khat hiding ahi. Tunin love is composed of single soul inhabiting two bodies ti chu kihahsat lunggim tauvin la. Hichu naha gel ba le program lolhing lou ding ahi. Conductor pan, anu ten la le thei dan le tan tin. Hiche le ning chun na kihahsat lunggim le, thu na ngai lou diu ahi na. Tucheng ha ho hi ha le lou ding. Pharisee ho, ahilou le, ipi ham, dan thu he ho hin, Pakai Jesu iti mat dem ti pa hi aha gon a chu. Hia hi kida thu hi adoh chu. Age la le, kida, Pakai Jesu iti kimat, iti kipalsah dem ti chu, agon uva chu, akhoh le, kida ding chu phatsah le, abol mai thei u chu na. Ipi ham, hitabang a chu, mihem phatlou dan chu, hitabang khang khat chu hin, hijongle, Pakai Jesun tipum khat lhon ding ahi. Chukit le, amani chu Pathen gopsa chu mihem in sukhen lou ding ahi ti hi, hinkho lungkei ding ahi ti pa hi mu in ahi. Chukit le, Bible chang sei sei lou diu hin, Proverb bung 31, chang 10 apat 13 gei ivet teng le chun, numei ching, numei pha chu koin akimu jou dem. Na, tabang a numei pha, virtuous woman ti khat chu Bible in mu uvin, mihem khat in, Jacob in, Isaac in aji kimu chun alungmong tai ti na. Hia chu lungmong tah a chen theina, in chan sem theina chu, numei pha, numei hoi akimu jeh chu, in neipa jong lungmong a khosa thei ahi ti pa chu imu uvin. Genesis bung 2 chang 18, 21, apat 24 chan gei sung ivet kit na le chun, mihem achanga um ding chu Pathen in phasah poi ti. Hia chu akiloipi ding. Anah gu a kon, a imut milsa, anah gu a kon a aloidoh. Aladoh a, numei chu asem ahi. Hia tipum khat ahina, nahgu kiti hi thupi tah khat chu ahi. Hichu kiguijopna dettah ahilouleh tipum khat ahi theina pa chu, hiche pasal nahgu a kon numei kisem ahi, ti chu ahi. Mi tamtah in pasal hon, ka u loi ho khan hi, nikhat hi, ka in uva ahung vah dun in, "Gollhang, ka nahgu ka kimu te," ahung tin. Hitia nahgu kimu dan a chu kisei ji ahin. Hichu lungmonna, tipum khat, sapum khat ahina chu ahin. Hia chu, pasal in anu apa dalha a aji abeh ding ahi. Hiche practical tah a chu in adalha a beh ding ahi tina hilou va. Tunin pasal ho hi, mi tamtah in oimo jin, pasal chu langkhat a lunggel thei, incheng thei teng le chun, nu le pa toh ipi dinga kikhen ham ti le chun, aman jong decision lah thei phat na chu, ji anei teng le chun, anu apa thu behseh ahi talou va, ama decision a achena pa chu, chu chu ati na. Hia chu, anu apa thu la behseh hon chu mother's boy tia kihe kit ahi na. Mother's boy kiti chu amin ngei kit lou. Hia chu anu thu thu a, Ajeh chu, um ti hon chu, apha chu pha thou ahin, ahijongle, achate ho ji anei nunga, anu le pan ama deidei a hei ding ti hon chu hithei kit lou na. Hijeh chun anu apa toh khenkang na chu decision making, ama tah in decision la thei ding pa chu, ichate ho jong chu, eihon ithu thu a ilo ding talou a, decision hoi asem thei nauva eihon ikithopi diu tina ahin na. Hijeh chun, jongle, in dalha gam sese a, iji a be ding ti ji behseh louvin na. Thuhil chu lam chom chom a le theina um jeh chun chu asei hin tin. Chukit le Hebrew bung 13 chang 4 na hi vet kit teng chun mi jouse lah a kichen hijeh a um hen ti. Hiche hi alhangpi in agom khom in ka ngaito in. Kichen thudol a hi, hiche thucheng hin apumpi a hi agop khom tabang a la an thei am. Hiche mi jouse lah a kichen hijeh a um hen ti le chun. Tunia dan thenga iji nei diu pa chu asei na ahi. Hiche nikho seh seh ding chu asei louvin, kichen hijeh a um hen ti pa hi, akichen masanga jong, nungah khat jong chun hinkho thenga hinkho mana, gollhang khat jong chun hinkho thenga amana, amani chu taona puma kihettohna nei lhon a hung kicheng ding. Ti chu atheng na. Akichen jou lhon a pat a kingailutna pa chu sang jep jep ding. Hinkho lungkei dinga kingailutna pa chu kum 50, 60 anniversary mang ding jongle, hiche chu kingailutna pa chu aum jing jing ding ahi. Tunin Diamond Jubilee kiti hi, 70 langa iman ahin. Tunin 60 jong itiuvin. 60 Diamond Jubilee kiti pa hi akiman dan hi ipi a kimang ham tile marriage a kimang ahi na. Leng ho toh marriage a kimang ahi. Chuchu, mi khat in 70 langa kichen kal kum amu ding chu mo hithei behseh lou. Hijeh chun kum 60 amu le chun Diamond Jubilee amu tai, tia kila ahi. Leng khat jong chu ahin kumkho a leng avaipohna chu kum 60 ahin poh teng chun Diamond Jubilee amu ti ahi na. Hijeh chun church hen lang, organization lang jong le adang dang toh 60 Diamond Jubilee a suhbeh jong hi dih behseh lou. Hijeh chun, golvah dinga ti kikoi. Chujong chu, nan mu lhon ding, taona ha man lhon ding tin. Diamond Jubilee man kiti chu. Nangni kum 80 langa, 80 langa ti nan pha lhon teng le, ahilou le, U Khai chu kum ijat a ji nei ham khai pon. Aman 90 pha teng le, Diamond Jubilee aman thei lhon e na. Ti chu, hithei mama ahi. Hijeh chun kichen, mi jouse lah a kichen jam hen ti chu. Hinkho thenga man ding, hinkho lungkei a kichen hijeh a um ding, tina ahin, ajal khun jong suhbeh in um da hen ti ahi. Chukit le achaina ding, Ephesi bung 5 chang 23 apat 33 chang 8 chu vetna le chun. Lahin thil li kaga seidoh nom in, Pakai Jesu thuhilna a chu, Jesu Christan ahoubung chu angailutna atahsa tah akipehdoh a, ama dinga akipehdoh banga chu, pasal chun numei chu Christan ahoubung ngailut bang ngailut ding ahi ti na thuhil chu. Chukit le numei chun ajipa koma submit ding ahi, kipelut ding ahi, ti. Hiche hinkhoa hi adjustment tampi aum ding ahi. Tuni, nikhat ni vela, lupna chom chom a lup lhon chu, lum pai pai lhon le tuni, Jubilee hi man thei lou mai thei na. Board of Deacon jong, iti tam tia kakikhol khol ding, chamna thu kasei jot jot na hin tuna hin. Mipi an kou khom lou diu hin. Kingailutna jal a chu, kithem louna ho jong chu, deidan kibah lou. Adei lhon chu, ahoi hoi cheh cheh a le, adei lhon dan lhon kibang hi a le, chuti kha lhon ahi. Pi jong le, chu chu, Jubilee ahi ta lhon a kingaidamna inei ding u. Kikhen teng le, kiphul kitho chu bol talou ding. Tuna Jubilee a, koi tabang na sum bat lhon nam jong le, na ngaidam thei lhon jong le, chong chu phachen lai ding ahi. Ijat jat na bat lhon nam na. Ole. Nangni jong na bat nam. Nangni na bat lou va chu na kingaidam thei pon tin. Min na bat lou le na ngaidam thei lou ne. Chang chu tuna thilpeh phapen tah khat ding ahin. Tuni hin commitment ti hi i kichen, commitment, i kichen masang commitment kipe. Nu Mangsi le ipi tai mo lai pa chu. Ngamhao, Pu Ngamhao, na, akichen lhon chun, Nu Mangsi chun, chuche nabol ding, tia chu lekha ape dan ahin. Jing natho ding, bu nahon ding, von nasop ding tin, anubei nu chun ape dan ahin. Ahile khat pa hi kichen theina dinga chu, ama nom soh kei ahin. Akichai chai a chu, lekha chu aboh kei dan ahin. Hiche lekha hon Ngamhao chu iti hen lou dan tia hi. Ama jong declare bol kit na pang kit dan ahi. Commitment kiti hi condition ding na. Numei, pasal khat chun aji ding nu koma chuche nabol na, chuche nabol na tia jouse chu adoh le. Kitepna neisah kule. Hiche jouse kabol soh kei hinla, hiche jouse chu ken dan in nei ponge tia ajui lou. Na, hia chu ngailutna kiti hi condition bei hila, kingailut ding tina ahin. Commitment na hin. Khat, thusim khat kajah chu ipi ham itile. Bible College President khat hi, Bible College ajinu hin nasatah in dammo ana nei in. Adammo phat in ama hi achat thei tapon, pom le ding, ethahsah ding, tasil ding, thil jouse hi ama chama bol thei talou. Hia chu ajipa hin sut, ipi ham, resign kibol a, ajinu hi kahinkho nom kei kajen ding tia, ipi ham kitepna nei khat hi kana sim kha in. Tabang commitment hoitah neite ho hi, tunai jong i kichen nikho, i nitnauva hi athah a geldoh diu hi i kideisah uve. Recommitment na, America gam a pastor khat jong hi ordain a kithah bol kit in. Hichu kavet le, athah a kitep kit, aman adei tah a kibol na. Chubanga chu kichen nikho jong le hin avel a kitep kit jong hi bol thei chu. Hichu recommitment pe thei na. Tuna hi kitepna chu neisa, kibolpeh sang jongle kadoh nom ahin na. Hia chu, natang um khai nahung dindoh masat dingin kan ti, mic kan pe u, microphone na. Kan doh ding ho hi. Na kichen nikho lhon a chu, mi tamtah hi kichen nikho le pastor ho kitepna ho hi mo jui jui doi min na. Na kitepna chu, atahtah na na kitep hite ding katahsan na. Chuchu, na kitepna ho na geldoh sese gasei ti mo. Nangma hi hahsatna gentheina hihen lang, mitchot elvai hijongle. Hichu, nopni dani hijongle, tia kitepna chu na. Hiche chu kageldoh e. Ahile, tunin na kitep nom kit nam? Khatvei kitep ta, ipi vel vel a kitep ta dia. Ahile, hiche kitepna pa lou na. Tua pat na hi, na. Na jinu na lungset ding dan, ahilou le, na hebol ding dan thu, ahilou tu hi, ipi ho, i chate um dan tia, neglect na bol tam ahilou le, avel a na. Hiche kitepna pa chu, geldoh hen lang, tua pat na. 25 na mu than a pat na hi, na dei jouse na. Na bol ding ho gasei ti mo le. Na bol nom ho. Bol nom ho hi, tama tama hin. Aya, bol nom pe. Tua chu na, ama ven lang na. Tua pat na hi, ti ho na sei ti chu. Tua pat na hi, Amin jong na sei ngai chu. Tua hi Nu Chinlhing na. Na dei ta na. Kei chun na kou na, momo chu na kitep ngai chu. Na. Lhingnou tua pan sa hi keiman athah bia. Dammo beiset teng hihen lang, hahsatna genthei teng hijongle, kakhoto jing ding nahi. Kipa me. Tun Nu Lhingnu hung dingdoh kit na. Numei ho hi nasa jo chu. Pasal ho hi akitepna hi sumai mai thei. Ahile, nadin dan jong chu lang hoi ga dingin lang, ama ngai mai ngai tin te mo. Nakitepna ho nageldoh. Cheng khat cheng ni mama asei te mo. Kakichen ni hona, kakitepna kageldoh chu hile. Hinkho lungkei a, nop ni da ni hen lang, kipa ni hen lang, hahsat ni hen lang, isin khojinna hen lang. Chule, kahinkho sung dinga, nang hi kan kijotna hitai, Pathen mina. Ahile, tua 25 namu lhon tan na, 25 pat na, nalunggel, nadeidan hen lang, nakitep nomna ama ven lang na, asei te mo na. Sei katin. Tuni kum 20 le kum, amin nasei, kum 25 ihinpui pa, ikichen nikho hon eimusah Pathen amasan kathangvah in, chule kum 25 ihinpui pa Pathen in ithi tokah hon in, Pathen in damna hinkho eipe hon in lang, nop ni da ni hen lang, genthei hahsat ni hen lang, dammo beiset jongle, nang kin in kahinkho, katahsa, kalungthim pumpin kipedoh jing tange Pakai min in. Kipa me. Hiche hi totna behseh louvin, anopna ding jong ahin, jongle, thahbeh commitment na. La khat hi, sapte la khat amin, pasal pa le numeinu hi kilhang lhah a sa lam chu. Khat pa hin, khat nu hin alungsetna chu seidoh tei le ti. Khat pa hin la sa, la le teng le. Sa ja kini ta kalungset chu le na. Ti langa ho de le donbut hel chu. An dan chu na la chu ange ange chu. Chu chu, hoilam dam kahe tapon. Hiche la chu kimudoh kit thei le, nakithot leu pha ding ahi. Akidonbut tu lhon chu. Hia chu khat veve le hin, anumei ho jong hin, sapte khu kiche chu, I love you, na, ti kiche ta seu le pha chu. Eiho hin ahile, kangailu chu lem, cha ja na kinei pi ta, ti pasal kihoi pon na numei jong na. Kilatto a kicheng a, cha le nao nei ta, thi dih dih ta, hivang a chu, ipi ham, kingailutna dihtah chu phongdoh lou lai, kiti um e. Hiche hi, ipi ham, sapte hin alhangpin abol u nahile. Bol thei tah ahin na. Eiho kalungset lem, kangailut chu lem, kangailut lou le chu kabolpi, chu kabol lou dem, ti langa hi kisei hin. Ipi ham, eiho in sei theng ji pouvin. Nupa kah a jong hi, tabang kingailutna hi, kivetsah tu pa hi, eihon ikijapi uvin, ahinla research bolnau, survey bolnau hin, ipi mu uvem tile, chate masanga chedoh kon jongle, nu le pa na, hak a kibolna ho jong hi, eihon kijapina leu hin, sapte hon, chapang ho emotional na, feeling hi asang e ti chu. Kanu le kapa akilungset e, ati pa hi, ipi ham, nasatah in akipapi, akipah uve, na, hatchom uve, ati uve. Hichun hitabang chu ibol jiu apha ahin, bol hahsa khat ahin, i culture uvin na, i culture uvin nasatah in ei ting uvin ahile, chua hi, eihon jong, phat cheh dungjui a kingailutna jong hi kijapi ding phat um ahin, hijongle, kijapi lou eibol thei um ahin, chua ibol thei, ibol diu chu, kipa, ikitilkhou uvin, hichun tunin tilkhouna thu chomcha gaseina uva, seikhel sei uva, mi kingaidam utin, Pathen in Doctor Ngamkhai le insung mite phatthei boh intin, houbung in jong, pa, koi koma ma, houbung in jong, Doctor Ngamkhai le loinu, kum 25 alhinna kipapin jal uvin, thilpeh khat kape nom uvin, chuchu houbung treasurer pa le secretary pan le kipa uvin te. Lim sa sa na ding na. Tunin Reverend Pu kapa hi Ngamkhai teni in thilpeh jong nape lhonin, nangma jong na um thei in, damna Pathen napen kipa umin. Keini jong chu nang gop kei lhonin, 2025 teng khu le Silver Jubilee keinin kaman den, chutokah chu nana thi thei lou ding ahi o. Reserve kabol na hi. Tun maicham luidohna hi Nu Chinlhing Mate neinu a kon, mounu a kon hin tin. Chung kichai chu le vangthompina le maicham lhan ding hi agompa lhon, Pakai lhacha pun ahin lah ding ahi. Kakipah e, tuni kum 25 ihin puipa amasapen in Pathen kathangvah in ahi. Chule sopi u le nao eingailu a tunia naphat man tamtah ho nandalhah uva, tunia keini kin a neihung jaopeh jeh uvin nachung uva kipa thu kahin sei in ahi. Pathen in tuni kum 25 eimusah bangin, ahung lhung ding Golden Jubilee jong Pathen in eimusah tei in tin, nahon jong neitaopeh uvin tin, tuni ahung ho jouse chunga nataonauva neihin geldoh uvin tin kahung taove. Tunia kipa maicham henlang Pathen in ichan a eihin puipa chunga kipana le maicham kahin semna chunga kasei nom chan tante, kakipah e. Kipa umin, tuni nikho Pathen phattheibohna kidang tah chang uvin. Tunin sopi teni Doctor Ngamkhai hin, Helhing ahin, kum 25 kichenna kum dangka khang ahin man lhon a, tuni nikho phat hoitah Pathen eipeh jeh uvin Pathen thangvah ume. 1994 kiti hi akhoh laitah, Kukite genthei lai kipat laitah u ahi. Chua hin kei jong 89 kumin Chakpikarong langa eisol uvin, gambih kaga pon. Hichea hin 94 chu katam theng ahitan. Ahile, gambih number 11 chu a Gunpang, Sugnu pang lang. Ahivangin, gambih miten, gal lian chun keima eiga lho kit uvin. Chua chun kum 3 kaum be kit in. 97 geiyin, Chakpikarong area a kaum ahi. Hiche laitah 94, ahung doh tun khat khat in. Teijang ahin, kichen. Khai keu hilouvin. Lhakhat sunga chu mi thum kijom khel gop ding um a. Chua hin, thusim ngeitah khat aume, kipa um lheh jeng. Tuna seidoh thei ding a um jeh. Khai hi, eiho Manipur a dinga jong KSO a General Secretary a kaum laitah. Chule, ama hi Sehlon a kona hung ahiuvin, Sehlon naopate ahiuvin. Teijang a khu hung cheng ahiuvin. Chule Helhing hi ahile, Teijang haosate chanu ahi. Apa chu Helkhopao. Ama hi mission don ga kisei le Roman Catholic langa um. Ahivangin, Khai toh ahung kichen ding hin, amaho hi aneo va hi tui the khum a. Keiman, hitabang chu ahi ding ahile, kichen ding uva le, Helhing chu tui alut angai e, phatah a, katin. Amaho jong anom uvin, gun dunga tui kalut uvin, ama hi. Sa chu ama hi, dan thengsel a kigom a. Hichea hin, Pathen lungset in, hiche nia taona ho le thumna ho Pathen phattheiboh. Hichea chun amani jong ahung kicheng lhonin, imacha boi lam le helin, Tunin kum 25 lhinna mang thei in um tauve. Chule chate ho jong, chate gou loupi tahtah Pathen in eipe tauve. Kichen niuva thempu athum u, cha le nao ingaichat ho jong chu Pathen in eipe tauvin. Tunin chate ho lim le mel jong akimun, kipah lheh jengin. Tuna hi amani a dinga vang thum thei ding hi tupa, tuson, kiti ho, mopha anei dinga vang ithum thei ding u ahitai. Hijeh chun Pathen in phattheiboh lhon in tin, amani kichen laitah hi, gal atoh khoh laitah hi, kei jong gollhang gamnoi hovin mi jeep le car a kithah le kei chu kenga kanung kama a gollhang hon eilon uva, eithah lele uva ahitai. Hijan umtai. Kitoh kha temtem ahi, ipe te ho toh. Hiche a chun akihuhdoh ahi. Tuna hitobang phat ken jong kamu thei kakipah lheh jengin, naote jong damsot lhon in tin, Pathen in phattheiboh in. Chuin, Hekhai hi a u jong Ngamkholen ahin, KBC a Youth Secretary in ana pang e. Chujouvin Men Society Secretary in ana pang e, Ngamkholen, Sehlon haosa. Amani toh hin New Lamlen a aum lai uvin, nasatah in ana kibol khom. Amani phatah in, chule Helet jong phat chomkhat, keima Youth President kahi pet chun na kapang. Chule phat le le ama, a upan eidalha tai. Ahin ama jong sopin anei in, amaho toh kipah tah in, tuhin Tuibong a jong um sousou ve, kipapi um lheh ding ahi. Gal laitah a kichen, kagop jou nilhah hin lenkhom ding katiu le, mi phip khat chu lenkhom bol len phalou ding ahi. Chuteng le boina um inte, ati. Hichun lenkhom ding chu, bol ding chu, akikih dot dot jeng tai. Ahile chule chun kipa um tah khat chu, Jamlal kiti khat, ora kona KNA lamkai ho khat, hilang gam phu dinga ahin sol. Ilenkhom diu ahi, ilam diu ahi, ati kit nalai in aman. Chu thena ilenkhom ding chu hon mol le lhanga gat kabol diu ahi ati. Velpha lelpi chun kalenkhom ding, kichat toh lenkhom toh, kipa toh, golvah lam jong kabol kit nalai uve. Chu thusim khat, het thei ding khat. Kichen jong chu kibol thei dam, kibol mo dam jong chu kisei thei talou. Ahivangin, nilhah geiyin Pathen in eiumpi uve. Hekhai le Heding kichen nilhah chun, chujou hapta kit chun, Jamsei kiti khat, Tijang ho Jamsei mama tun, Old Lamlen a, Independent Church a khun pastor aphang tai. Ama jong chu gop ding ahi. Ama apuia acheu le, aneipi ding chu, alut thei tapouvin, gari abon peh chu. Chujouvin ama jou, ama phat laitah chun Jangsei kiti khat kagom in. Jangsei kagop dan chun, lenkhom kibol thei tapon. Sahlanga in ang kihal le, ima kibol thei tapon. Gollhang hon, hei, Champong, hicha, tucha, ati ve. Achu duty la ding. Hapta khat kam be kit le, Jamsei a chun na ahin puilut ding. Tua chun kei jong, Jamsei chu kagop kit. Achun ma chun, Gungal langa eimi khu, ning kati ho, ana ho ta cheng khom. Vaikhu tiu. Ahung kihal kit. Ha sung chu. Tijang a chu, chu tiu piang a ta. Amaho kiche jong le, thei lou ding ahi ta. Hijeh chun amaho chu, nga ji, Tijang a chu amaho chu, chaya in langa hung doh ding kati. Ahile, kei jong kache tum jeng tan. Chuchun nivei, meichang lah a kasuhchat. Pathen in eiumpina kidang tah kamu. Hijeh chun amaho jong boi lheh jongle, Pathen lungsetna dan thengin kichenna ana kibol kha thei in, Pathen thangvah in ahi. Hijeh chun Pathen lungsetna jal in ministry na khantou, hitobanga kichen bol uva hi, tua 58 akibol in, chule dan ngai kichen hi 460 vel dan ngai kichen ana kibol in. Ministry na katoh sung chun Pathen vang kachang in, Pathen lungsetna jal in, hitobanga kaumna gam a ka pension jou nung in jong tua 10 tobang akigong kit nalai in. Kapohna a Karbi Anglong ahin, chule Vaichung ahin. Hiti chun Pathen lhachana ana kitohna a kon in, ministry na kitohna, hitobang dan theng kichen ahin bolnauva, tunia hekhai in, akicheng ho lah a jong kum 15 lhinna in kou masapen ama ahi. Achunga kakipah. Pathen in phatthei boh in tin. Tunia hitobanga vangthumna le, Pathen le, Pathen henga tilkhouna. Aman kakoma asei chun, thupi ana lah ding ahi. Thupi vang ken kalah lou ding, ati tah a, Pathen in abol ding ahi asei. Vangthum peh vang chu keima kachan ding ahi, kati peh. Hijeh chun tua hi vangthum pehna inei diu ahin, nangho jousen jong nalungthim in hung taocheh uvin lang. Tua amani dinga aphapen tah le ahoipen tah chu, amani jong upat lam, ahan lang ahin mano hon ding ahitai. Hijeh a chu inchen khosahna a jong phatah a inchen khosahna akisemdoh uva, chule tu le cha mou pha phatah a alamdoh theina dinga Pathen henga taona man diu ahin, keiman ogin in taona hin mang kating, nangho nalungthim cheh uvin, nin kithopi uvin lang, hiche maicham hi phatdohna inei diu ahi. Hichun tao ute. Vang le ham phattheina chamkim kamu nau, achungnung pen hung jing ka Pau Pathen. Tuni nikho, nikho dang, kidang tah khat neipeuvin. Tunin kanaote ni, hekhai ahin, helhing ahin, Pu Pakai, hitobanga kichen kum 15 lhinna, phat hoitah amu lhon a, amani jong adam lai, chuteng le ahat lai hon, hitobang nikho mang thei a kaum jeh uvin kakipah in namin kathangvah u ahi. Pakai, tuna nang koma kangaichat pen u, nang jong neipeh diu katahsan un. Hijeh chun Pakai, nangma thilpha nabolna hin na-it pon, chuteng le hitichun kangaichat ho jouse neipeh uvin ahi. Tun Pakai, amani alunggel angaito hon, chuteng le athiltup hon hi, nangma dei bang tah a amanchah thei hon a, nalenggam ngahna a hinkho ahin man jing uva, chuteng le hitobanga chu Pakai, amanin tu le cha jong ahin ngaichat lhon ding ahin, hitiho jouse jong nangma kona napeh a, phattheina boh a, hitobanga chu inchen khosahna lungmong le kipah a inchen anei jing theina dingun jong Pakai, tunin hiche maicham hi ahin semun, hijeh chun Pakai nangman hiche maicham hi kapu Abraham, Isaac, Jacob amaicham semu gin namtui banga nasan bangin, tuni nikhon jong hiche hi kasopite ni le insung mite, chate tute ho a dingin Pakai, nangin phattheina thalhingset nangman eipeh diuvin tahsan jalin nahenga kahung taovin ahi. Hiche hi Pa, nangma a kona nathilbol theina kidang tah auma, inchenna a lungmong le kipah a hinkho aman jing thei diuvin kati a, keima nasohpa hatlou tah in tuna navangphatna le nathilbol theina kangaichat uva, hatchungnung ka Pakai Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Kipa umin, phatchaina in, deichat phat subulhit kiti hi hinkho a dinga lungna chimum tah ahi. Proverb bung 2 bung 3 chang 19 a asei. Anina a, mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Hebrai bung 2 bung 3 chang 4 a imu. Hijeh chun kichen kiti hi thugil tah. Hijeh chun Adam le Eve jong chu Pathen in ana gom a Eden hon a ana lhatsah ahi. Tabang a chu hiche leiset gam ngah dinga hi Pathen in nupa khat hi dinga, inchen khosahna semna ding uva hi, Pathen in numei khat pasal khat eisem u ahin, hiche kichenna hi, Pakai mina, suhboh a umlou dinga chu, hitobang kichen dan theng chu inei uvin. Hijeh chun Pathen in phatthei boh lhon in tin amani jong, kum 15 jen, hitobanga mangkhom thei a aum a, cha le naote ho jong Pathen in phatthei bohna chunga Pathen in umpi jing tauhen, keima phat chen tante.